Actually, chini kaisa secret sawan norokno. Yes. Mane bini dehar bai no bini je mane borok attracting bai bono. Borok ati hino tong le. Pura attract wng thangkha bo bai. Yes, jesu Pakistan ya phano China phano wng tongtho. Donald Trump phano wng tongtho bo bai attract wng thanai. Oi sara. Hello guys, taisa haino hai nong bagwi tini video kwtal twi phaikha. En tongo yango Bikas bai an logi. Ta phone sir ba ano naisingna seljak khna bo bong sitra khai. Tange hai chwng kaklai maya no bole. Ai ban ta. Vlog onek nukjak wngkha. Hai. Mostly, mostly nukjak onek. En tini boro thanani chwng saya, mane nai tongdi norok. Mane chwng boro thang, en pakhai to Bikas ni logi se phaio. Bikas already no phaiya, norok naising tong phaikha, en tabuk thalainai, bo ano talangnai, boja talangno saimaya ang. Hingke norok bo nai tongdi. Chwng boro thang, amo tabuk nalainai. Okay. Hingke tam mane sakare. So now let's go. Ha? Kari tang ka? Hai ta, thalai jina ha. Ha? Kare? Tam maksai hola ne. Any problem? 200 taka fine nangnai bole, 400 taka. So? First warning go hingke 200 taka nangnai. Fine tang kha tamba. Kari ta mono. Only 10 rupees bole, 10 rupees bai jang 400 rang ni tono ne aswk magana da. Ei, aboni tam twi ya, ni sing ta hai. Saka, saka, saka no fine nang hane. Hai, nung notice lima samya da kudi bai, go mani hake. Bukhro di bang phone samya bai. Dimi balok kha, uskang. Ri malok kha, miya sing Robindra Bhavan seminar kotor phai tongo, sidda sing AC ni, cover na ajijak. Sing da sing mask kri, mask kri entry khaina blasa. But no problem. Hingke nwng 200 taka rinai. Tamo? 10 taka no hingke nwng 200 taka khibi rijana. Rina kok saya, ang mane Ang to nwng to millionaire manse, bhai. Yang millionaire manse, bo 10 taka no kunung jige. Ang 200 taka no kunung. Follow khaima kok simi, mane asa sirat sing ni seminar no attend khai tongma yagulo se phan je kunu mane wngko ya. Ani yago khai khoksa phan kwrwi. Rules mane kunu strict khlai ta. Abon kwrwi, mask ko hoi phan thoma hayo. Aha, pas rules bane kada kon. Okay, hingke thalainai, let's go. But mungmaya. Suzuki ni company kha. Ta model le saimaya ta. So, thangwi malainai, ah jaga o, kaisa. So, finally, phaisok baikha Ramchandra Ghat. And o jaga o Bikas bwthago. Bank o, hingke o jaga o habwi tabuk bank ni kisa EMI rok sunai bo tabuk, hingke aboni bagwi. Hingke Bandhan Bank o bwthakjak, ang Bikas fill up khai tongo bo tabuk, EMI ni rang rwna bagwi. Bora se rang man saimaya. Ari bai mo bo custom sanai. Mane yok ya bole. Yok ya. Ma rinai hina. Masa rinai. And tei kaisa tabuk government ni je rule rijak norok jotono saimankha na notice, mask thubya hwnkha hwnkhe fine rok nangnai hinwi, hai phano o jaga kunu rules kwrwi. Ano sai diba nangya ne? Mane Are bai niya Rabindra Bhavan se aswk kotorma jaga se kunu follow khaiya oi. Oro tamni. Abono mane aha kiri tongo ta. But then 10 rupees waste khaikha mani. 10 rupees bai somoyo man phaiya bole. Hai diba? Ega somoyo 10 rupees bai nwng 200 taka free wngkha phuru kha. Are nas nangya ta. Hingke tei phirok rwlainai mask. Nangni hinda. Ani ja. Mane motamuti, aswk motamuti khai tong khan je kok si paiya ko. Paiya ko ta. Mane daily daily khai tong jaya bola. Ade da. Daily daily mane omo hai khe camera romwi khai tong khe mane phai tongma hai uansukgo. And guys, norokno kaisa kok sana muchungo, mane norok ani vlog naio, and views to aswk phaiya, hai phano je nainai rokno ang sana muchungo norok comment khaidi. Tamni hwnkhe comment khaikha hwnkha hwnkhe ani mane teisa interest phaio ta, omo hai ta. Norok mane nai simi ta, nai simi ta tongdi, mane comment rok bo khaidi. Omo hai, omo hai hinwi. Na tei khai khaikha hwnkhe mane teisa interest phaio ani bo. Nokni bwskango teibo entertain khaina muchungo ang bo. Actually ani vlog to mane kunu entertain to khaimaya norokno, hai phano mane iko tabuk je choli tongmani, mane just kisa tei ya phano kaisa shoot khaiwi mane upload khai rwo aswk ta. En norok chajak hwnkhe support khaidi teibo bwskango abo nani bagwi. En nani mane kaisa wngkha hwnkha hwnkhe, mane imang hwnkha hwnkhe kaisa ang YouTuber chwngna muchungo. Ani imang hwnkha hwnkhe kaisa mane YouTuber chwngna muchungmani, haiphano fulfill buphuru wngno saimanya. Tamni hwnkhe YouTube ni hoite kaisa sinimung manna muchungmani chikon saphano. Hwnkhe buphuru wngno saimanya, amo to buphuru fulfill wngno. En norok jodi no support khaikha hwnkhe to wngnai ang asa khaio, hwnkhe norok bo support khainai hinwi ang asa khaio. So abono support khaidi norok ano, ang kaisa ani imang tongo YouTuber chwngna bagwi, hwnkhe norok abo ah jagao ano help khaidi omo haikhe. Bre, first no paimani sama 2017 no paimani first. Bisi kobai no hari ko. Terus phungliya. Omo first simi ni mane bike o hwnkhe. Ari diba? Sar sikoro. Dekha dekha. Bwswk bo tabuk omo kalang khanai. That's why. Rang kwma na, ma rang kwma na. Kwma na. Ina joma rang, joma rang phungle ang. So finally, bo tabuk EMI pay khai paikha already. Hwnkhe tamo nai sari. Sana tong tak khalai sini tong. Khalai sini. Ni nokha nokha pura khalai sini. Duk duk alada. Ang tonglai ni kana. Nasing de. Tamo cycle ang. Kun nono pai he. Actually, chini kaisa secret sawan norokno. Mane, tabuk Bikash and ani je relation hwnkha hwnkhe ekdom mane tamni sanane strong. Amo mane aswk mane bonding thaka. Amo tei mane thaka. For example, sana thang go haja tam sanai. Burj Khalifa, yes. For example, mane Burj Khalifa ni je foundation bahai khe nok tiki tongkha bahai ribana. Because omo tongla je foundation kwrang bagwi tongmo tiki tongman bole amswk mane world ni tallest hinjago je nok hai riba. So same thing sini omo haino sini je friendship ni relationship omo haino tong ta. Ari riba. Actually mane chin mane mo friendship mane omo hai mane tam sanani Bikash song hai mane dol. Amo hai manani onek mane kok tugo en tei kaisa tongo torit, bo ta kwrwi chini logi. Ta kwrwi chini logi. Hai phano miss khai tongo. Hai phano miss khaio. En borok hai mane tabuk Bikash song hai, torit song hai mane omo hai friends rok. Even manani. Nwng hai bo, nwng hai bo ta hai. Nini mung borok involve khai ta. Hai de ba. Mane omo hai mane friends manani onek kok tugo. Yes. Mane onek time o mane kam nango. Yes, ang mo mane tam hingke mane am to bui tamo no saimanya, bui chwng tamo wansuk tong. But chini bisingo wngkhe chwng mane onek wngkhe tongo ta hai rwna. Help khlaio. Jephru nang tong hwnkhe. En chwngno every time mano nang tong hwnkhe maya bongya. Hai diba? Sobo ta dol kaisa dol hwnkhe help khai nango. Mane norokno mane samani karon wngkha hwnkhe omo se mane vlog rogo phaikha hwnkhe Bikash song bai mang, Torit song bai mang norok ano nukna. Hwnkhe abono mane chwng tamni bagwi borok bai aswk tong. Mane tamni bagwi chwng aswk mane tong bai. Aboni bagwi norokno mane kisa titiya mane chini je wngkho share khai rikha ta. Yes, share khaina nango ta. Chini viewers rok bahai khe sai manai ba. Bahai khe tamni bagwi aswk tong ro. Mane every moment ma chwng nugo hwnkhe every day. Onek somoi no. So abono hwnkhe chini bonding onek kwrak mane amo thwi thangmani se kakla khai ma tong kha. Girlfriend breakup ma da. So, bai, actually, bai, belai kharap nang do, tamni hingke jephru kunu girlfriend bai jekunu phano wngkha hingke, mane share khaio. So, mane hoito onek advice mano kaham kaham, modi khaidi, modi khaidi, share khaidi. So, ang bo to, even ang bo khaio to norokno, jekunu problem tong hingke advice ri mano. Iyo mano ta, somoi chwng problem kwrwi tongmani alada bole, hai ri bana, aphuru sak sak wansugwi maya thango je niji tamung tong. Mane ah jaga o, aphuru mane problem wng tongphuru mane jeba kaisa ni mane kaisa kaisa ni mane help nang, yes, nang tongo ah jaga o. En ah jaga o mane jora rikha hwnkhe mane teisa alada wng thango. Alada wng thango feelings. Nwng mane saiman tong bai do, mane saiman tong ah kano miti khe miti na. Haphano alada wng thango saimanya amo mane bui sai rimani no alada wng thango le. Amo hai. Amo hai ta. Gao no tai ko. En amo norok no bo sana muchungo nongni bo ate hai friends tong tongnai en borok bai mane kaham khai tonglai di en help khailai di. Yes. Mane, so, chubalai di, hamjaklai di, friend by friend, omo hai ta. So, somoyo mane Bwkha mane ayang uyang wngwi mano hai phano. But kaklainai ya. Kaklainai ya mane abono kaisa. Lai do, saka twi khatam kha. April Fool a tori rano April Fool khai kha. But aphuru bo ano mwnwi do, tung thang ang phiya, cut khai kha log log nang bo. Dibar call khai kha bono receive khaliya, tai jene khai kha, tai jene receive khaliya ang. Finally tini se bo kok sai paiya. Mane tini sachu ta. So am kunu ya, kunu amo just hain je bono kisa ang gol thani, mane kisa hat khai ta. Bono hat khai bagwi. Amo hai. Mane bwkha. But am long time ni tong ya ta, long time ya amo. Mane chini bisingo hwnkha hwnkhe, mane tabuk amo hai, mane situation phai phano, mane taisa thepajak twi wngwi thanglaio. Tamni hwnkhe agini simi si foundation amo atwi wng thangkha chini mo. Ate hai da. So abono, and tabuk hwnkhe borok khlainai. Okay, let's go. Kok to belai kwbang saisika. And bin bike bai koi khabi sugo manchira. Kanchwlwi bai dress wngkha, kanchwlwi bai dekhar bai. T-shirt bai. Aswk sanai ya bai. Chwla khe na, chwla khe na naithogo. This is for you. Thank you. English ni hari phan tam hingmano. Ha? English ni hari phan. Sido. Tani amo. Ha, ning English na. Men to dija. Yes. English men to dija saimiya. Na ka Englishman. Englishman khe tang jong sa. Englishman khe America sok tang khamla sa. Khe nar ma khamla. America ni phaikha ni. America ni phaikha. Camera ni to kun handle kwrwi hai phano iko bike handle logono berawi ma khaijajago. Sinam se okat kwrwi kho je KFC hai restaurant thang hapnani. Tamoni kasa. Tamoni kha. Mane dam koma hanji ko jiko mutro ko mango ka. Why are you laughing there? Matam sake. Tamo reaction khan demo. Tang mani kamo KFC sama ba. Kuno rong bai. Ha? Kuno rong da to. Tamo rong ye. Ga? Nasik ne. Ang non nasik tongo, nung ma nasik tongo. Ga tam ne ba. Lok lok khaye. Ah, sir, sir, please. Ga? Mo nyo kong khata. Nung hamno seri ba KFC rogo. Hamno songo rang sikri nge tamno. Eklo bai sa am sikun bikon sibole KFC rok ba. Thana thangkai. Ba chwng se amla hajen price khai nge chwng. Chwng kri de eklo bai tam sanai mo nang sikun bikon malai chwng hanyong go jong. Kisa gong nang alada nang alada bo. Haira. Nang saima nang do dunia tam bwding tong. Chwng ati chikon mikon kun sai samaya hwnkhe. Yes, tei khe muitu man phaikha. Jephuru samosa paikha hwnkhe kwrwija, torino muitu mano. Ang khe bamswk hamjago. Samosa de. Mane samosa se fan ya bole, tori samosa ni fan bo. Mane amswk hamjago. Torni bagwi mo. So bai nwng jesa phano tong chwngno miss khai tong bai. Ba tamhinai nini nok bai sini nok kisa chalon bagwi chwngno bai mane somoyo malai muchung thang malai miyang thang hai rana. Nwng chwng kisa busy hwnkha. But nwng hai hwnkhe chwng malai kham tei kisa. Nini bo tong bwle actually go tam sanai. MS Dhoni. Ha? MS Dhoni. MS Dhoni. Bini bai khe ya. Bini naithok kha. Bwswk khabi ba bai. Sat koloma sum phaikha. Boro birma hing phaio. Tei bini belai johon bate serang na. Tori khe kaisa borok attractive bo phiya. Bo hai khe kwrwi o duniya. The world in the best Torit. Actually, mane chini viewers rok no sana muchungo, mane chini je Torit kwrwija, mane joto borok no bono je nungnai, joto borok no mane naithok jagya tong jaya. Yes, bai kubui kok. Chwng mani tongdo, but bo kubui kok. Mane omo reality se sai Reality, norok nukha, norok, mane no. Mane tabuk norok video. Mane norok video no mane aswk mane wngya phano mano, but reality na, reality o. Attract wng yang mano bo bai. Phiya nwng bo bai jephuru mane bwskango bwchaui nwng bono nukgana, aphuru nwng bono, nwng bini bisingo hapjak wng thanai. Bo video wngkha sinle naithok phano mano, sitra phano kisa do. Haiphano real na, real se asol bwle. Video bai tang khaina na. Baksa gari ba. Video hwnkhe swnai atwi rok kwrwi diba? So atwi phano mano. Mane photo rogo baksa swnai ya kwrwi diba, omo hai ta. Phiya ba real o khai amo sai lab kwrwi bai. Ang Torit no mane joto borok no, joto borok no every mane 100% no 90% khe jeska mano bono. Pura full full bai. Full full. Pura 1% mano kwrwi jaga o. 0.1% man kwrwi. Bo joto full. Aswk khe. Kok basang kwrwng bo. Bwrwi rok bono automatic propose khaio, jeska wng ja thang khai. Khe tharai borok bai. Tei kaisa mane Holi ni borok vlog norok nukho na, ena ah jaga o Torit kwrwi kha. But bono onek miss khaikha ah jora o, mane bono sahokha hai phano bo phai manliya ah jora o. Ang bo joldi thanga hwnkhe, ah jaga o bwrwi rok bai onek mane dul sijak kamo bui bai. Ba din phiya kaham kiphilya, bo thangai. Bo emni tangwi thaya saiman, mane ah jaga o thanga hwnkhe to bo dul sijaknai. Hwnkhe to mane saktam hin sanani amo. Ekhe Torit bai bo kaisa special borok. Bo hai nangya jaga nukjakya. Je jaga special hwnkhe bo ah jaga thanai, amo hai. Yes, yes. So, belai no bo kora. Tei bini network wasung tong sinijak rok. America, Pakistan, Bangladesh, Japan, China, amo hai rok bai masa sinijak bo. So, amo hai nang, yes, amo hai kaisa dol nang hai bana. Emne mane chwng swrwngna mana bla. Bikash samani. Mane wngkha Torit ni wngkha Pakistan rogo sinijak hinwi samani amo norok mane thokai phano hin tong mana. But amo thokai ya, mane ang sai mankha. Mane chwng bo bai tongwi sai maya diba? Bo bojan bojan ni borok bai kok sai tong. Mane amo bini dehar nasima bai bono kok sana hai ma tong. Yes. Mane bini dehar bai no bini je mane borok attract wng bai bono. Borok ati hino tong le. Pura attract wng thang ta bo bai. Yes, jesu Pakistan ya phano China phano wng tong tho. Donald Trump phano wng tong tho bo bai attract wng thanai. Oi sara. Ticket tam thanai kamo. Yes, tei kaisa. Torit amska bo kok bo rwng acting oma bini am sailap kwrwi. Acting tei sema usel bai numa hera na. Amsi acting rwng bai, oh my God. Bollywood phano bo chance mano. Yeah. Hai da na. Jembar try khe mano, yes, obviously mano. Saimaya bwskango onek wngnai actually. Chwng huk khaio, wngnai. Because tamni hwnkhe bini thani skill, amswk skill tongo, oh my God, sailap kwrwi bai. Miya je seminar attend khaikha ang Siddharth Singh ni Asia ni top earner, 1 crore ajio monthly. But amo hai kwrwi da, Torit ni thani same bini thani amo tongo. Bwtwi borok hino ang wanai bono. Krishna kwrwi da, Krishna Rade, bo swkang bo fan. Ba chwng miya bo fan wngo. Nwng naidi bwswk alada bo. Oh my God, bai, sailap kwrwi ma. Ang bai bono wasuk tongo. So kok sar sate oro kunu kwrwi phan chwng thang ang iko. But khita kai ko. So hwnsi Torit bwswk malai tong sare. And next vlog o obviously bo nukjak nangnai. Kai bana miss khai tongkha bono onek. Ang norok Torit no bahai wngjak comment khai di. Ang tei khe sana muchungo, time sanai Torit no chwng dud khanaiya. Hai ra. Dud khani khai chwng bai milna bagwi tamni hwnkhe chwng bai milna bagwi chwng kisa dud mano. Sorry, kisa chwngno hinwi hai ra bana. Omo hai ta. Bo nwng hai tam tei sailap kwrwi kha. Bwrwi rok kobor aijak ha phwrwkhe. Lama tei. Tabuk se nungma bai se. Tabuk phansi kobor ni. Nung bono nungma bai se tak swrap tei swrap tei sing chomok se thepajak. Nungma se raya se raya. Bai gari saka rok kakhang kai swrap kana kwlai khe ses wngya. A borok khai. Jese normal borok phan sa thanai bono. Nang phan sa thanai. E video aswk khe reply riyo bono, ma, chwng khe reply ri phan se, mane text khai phan se reply rijak ya. Bo khe automatic. Nang oro aswk sanjago. Phaila khuri amo. Bwtwi borok ni bo ma se. Bwtwi khe taka siri bono. Tak phuru bono kok bai. Jotono mix khai tak nai ma tong. Bini thana non kun kom sikri bai. Mane baksa borok thana gari kamjor. Amo hai bini kom. Ono tei khe actually tongo kisa, lachima tongo bini kisa. Amsano. Lachima kisa tongo amo khai. Ate rana. Lachi thang bo chwngno pai phiya. Amo close wngkha mane nwng ses wngkha yang bo bai. Aswk jat. Norokno khita chwnai da. Tani bisa bo nai tongmani kobor hai. Nwng naijak norok bai. So guys, tini bagwi aswk nongnai vlog, en orono paisinai. Palai kha kon. En jodi ni interest wngkha hwnkhe comment khai sadi. Interest wngya phano comment khai di, interest nangya phano ang comment rok phai hwnkhe. Hwnkhe vlog rok khainani interest nangya. So abono support khai di, and like and share khai di. Torit no bahai wngjak comment khai sadi, Torit. Tola o.